Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di rêya Xwedê Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevanê gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum û rehmetullahî we berekatuhu hûn tev de bi xêr hatin ser çavan hatin dîsa gelê temaşevana ji hedîsên Pêxember aleyhi salatu weselam 40 hedîsên bi zimanê Kurdî em îro gihane hedîsa hîjdeha em ê înşallah dîsa Hedîseke Pêxember aleyhî selatû weselam em ê bi bîr bênin ku tê de ders û îbret hene. Pêxember aleyhî selatû weselam wiha gotiye. Ji Muazê kulê ji Muazê kurê Ceber re wextê ku wî şandibû Yemenê ev şîreta lê kiriye. Gotiye ya Muaz Îtteqîllaha heysuma kunta. Tu li ku dibê bibe teqwayîya Allah Teala bike. Tu dixwazê bi tenê ba, tu dixwazê di nav koma însane de ba. Li her deverê teqwayîya Allah Teala bike. Mana teqwayî çi ya? Yanî îbadet û taet ji Xwedê Teala re bike. Yanî tiştê ku Xwedê Teala emr û ferman kiriye bêne cih û tiştan ku heram û qedexe kiriye xwe jê dûr bike. Ne ku ji pêr xelkê ve ji pêr însana ve Dibê wela ez ê teqwaya Xwedê kim, ez ê xwe ji vê heramiyê dûr bikim. Lê gava ez mame bi tenê, ez ê va tiştê heram bikim, ez va ferzê Îslamê nayên me cih, ew wilo neke. Tu li ku dibê bibe teqwayî Allah Teala bike. Teqwayî çi ya? Tişta ku Xwedê Teala emir kiriye tu bênê cih û tişta ku heram û qedexe û yasax kiriye tu xwe jê dûr bikî. Ev yek. Wettebi'is seyyiyetel hesenete û di pey gunehekî ku te kir re xêrekê, qenciyekê bike, ew xêr yê wê neqenciyê wî gunehî wê mehû bike û wê bibê, wê paqij bike. Yanî te guneh kir, piştî wî gunehî re qenciyekê bike, xêrekê bike. Ew xêr, ew qencî yê wî gunehî bişwê, mehû bike yê efû bike. Te guneh kir, bêje bê Estağfirullah el-azîm ve etûbü ileyh. Ya Rebî ez efa gunehê xwe ji te dixwazim û ez tobeyê bal te ve dikim. Eva te tobe kir, ev tobe jî qencî dike. Ev toba te wê çi bike? Yê wî gunehê te efû bike. Yan jî xêreke dî bike. Te guneh kir, rabe di rik'et sunet ji xwe re bike. Te guneh kir, rabe sedeqekê bide. Te guneh kir, rabe bê Subhanallah, Elhamdulillah, La ilahe illallah, Allahu ekber. Yanî qenciyekê bike. Emrê bi marûf bike. Men'a ji xirabiyê bike. Erê. Û bi însanan re bi exlaqê xweş muamele bike. Nede. Pêxember aleyhissalatu vesselam sê şîret li Muazê kurê Cebel kirin. Got tu li ku dibê bibe teqwayîya Allah Teala bike, tî li ku dê bê teqwayiyê bike, heskê tu bi tenê bê, heskê ji pêr însana ve bê. Hey qanûna Xwedê bêne cih. Emr û fermanê Xwedê Teala bêne cih. Ev yek û di piştî ku te guneh kir re heman qencîkê xêrekê bike, ew xêrê wî gunehê efû bike. Ev di do. Şîreta sisiya ku bi însana re exlaqê xweş muamele bike. Êdî berferehiya vê hedîsê gelî temaşevana em ê hinekî li serê bisekinin. Wextê got tu bi tenê jî bê û wextê got tu di nav însana de bê teqwayiya Allah Teala bike. Dê îdî em ê çawa teqwayiya Xwedê Teala kin? Bila her tim li bîra me bê ku Allah Teala me dibînê. Di her wextî de, di her kêlîkî de haya Xwedê ji me heye. Lewra Xwedê Teala. Di sûretê Mucadele ayeta hefta de dibêje, Ma yekûnu min necwa selasetin îlla huwa rabi'uhum. Çi kesê ku sê kes bi dizî wilo xeber din bi hev re ê çara Xwedê ye li wê dirê wa dibîne heya wî ji wa heya. Ê teqwayî çi ya? Teqwayî tiştê wacib, tişta ku Xwedê aniye cih tu bikê û tişta ku Xwedê heram û qedexe kiriye tu xwe jê dûr bikê. Teqwa ev a. Mesela însan heye li mêj nake, rojî nagire, eraqê vedixwe. Pîrek heye misliman xwe nanuxmênê. Dibê wela dibê qelbê min î paqij a. Ê ya Xwedê Teala dibê teqwaya me bika. Teqwayî çi ya? Tişta ku Xwedê gotî bike bika û ya ku gotî neke neke. Û wextê ku te gunehek kir jî tewbe û îstixfara xwe bêne. Yanî bêje bê Estagfirullahel azîm û etûbû îleyh. Ez efa gunê xwe ji Xwedê dixwazim û ez tewbe dikim. Ê Pêxember aleyhîsselatu wesselam di hedîseke din de dibêje dibê yek xêr bi deha ya. Yanî te xêrek kir ew xêra te bi deh xêra ya. Mana vê çi ya? Yanî her xêreke te deh gunhê te bi xwe re efû dike. Xêrek deh guneha dibê. Ne weke sinavê tê cana di sinava de di xeletî sê xeletî rastî kete dibin. Yanî sê xeletiyê te hebin di xeletiyê te hebin rastî kê bi xwe re dibê. Ev ya ne wilo ya. Qencî keta xêreke te deh gunehê te bi xwe re dibê. Efû dikê. Yanî xêrekê bika wê înşallah Xwedê Teala wa gune efû bike. Ma Pêxember aleyhîsselatu weselam nabêje piştî her limêjê deh cara bê Allahu Ekber, deh cara bê Elhamdulillah, deh cara bê Subhanallah. Eva bû çiqas? Bû 150. Bi ziman te 150 cara got. Lê belê roja qiyametê di mîzana te ya xêra de dikê 1500. Her limêjek mesela rojê pênc limêj lê piştî her limêjekê deh cara Subhanallah, deh cara Elhamdulillah, deh cara Allahu Ekber bû çiqas? Bû 150. Bû 150. Ê herekê bi deha bû çiqas? Bû 1500. Belê. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje çi? Dibê hêgo hesabê we qiyametê nehatiya, win xwe nehatê bikişêne hesab. Hesabê xwe bikin. Ka te çi guneh kiriya? Deqene tu ji bi qasî wa guneha xêra bike ji xwe re, ew xêr wa guneha efû bikin. Sûretê Heşr ayeta hîjdah Rabbê alemê çi dibêje? Dibê ya eyyuhellezîne amenû, hey wanê ku îman û bawerî anîna, îttequllaha, dibê teqwayîya Allah Teala bikin. Wel tenzur nefsun ma qeddemet lî xedin, her şexsek ji we bila mêzênê ka çi ji siba re rê kiriya, yanî ji qiyametê re, ji piştî mirina xwe re te çi hazir kiriya, mêzêna. Ji xwe re mêzêna. Û bi însana re exlaqê xweş muamele bika. Çawa yanî exlaqê xweş muamele bike? Yanî qenciyê li wa bike ji wa re qenc ba. Nehêle ku zerara te bigihê wana. Zirarê nede wa. Lewra Pêxember aleyhissalatu vesselam di hedîseke dinê de dibêje, dibê win bi malê xwe nikarin însana qezenç bikin. Lê belê bi rûkî vekirî û bi exlaqekî xweş hûn dikarin wa razî bikin. Qencê we ew e ku exlaqê wî xweş bê. Yanî xweşbûna exlaq çi ye gelî temaşevana gelî misilmana? Exlaqê xweş ew e ku zerara te nede kesî. Exlaqê xweş ew e ku feyda te û menfîeta te li însana bibe û zerara te negihê we. Zilamek tê ba Pêxember aleyhissalatu vesselam dibe ya Resûlê Xuda qencê emela kîjan e dibe exlaqê xweş e û dibêje neqehere. Lê di hedîseke dinê de got dibê aciz nebe bêhna xwe teng neke. Bawermendê herî ku îmana wî kamil kî ya yê ku exlaqê wî qenc bê û qencê we ew e ku ji pîrekê xwe re ê qenc û baş bê. Qencê we ew e ku ji pîrekê xwe re ê qenc bê. Di hedîseke dinê de Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê Allah Teala ev dînê İslamê ji we re dîn qebûl kiriya. Yanî ji xêrî İslamê Allah Teala ti dînekî, ti bîr û bawerîkê, Ti qanûn û nîzamekê ji we qebûl nake. Inne dîne indallahil îslam. Muheqeq dîn yanî qanûn û nîzameke bi tenê ya meqbûl li cem Allah Teala heye ku ew jî çi ye? Dînê îslamê ye, qanûna îslamê ye. Dîn mana qanûn û nîzam, anayasa. Allah Teala ji dînê xwe yê îslamê, ji qanûn û nîzam û şerîeta xwe pê ve ti qanûnekê, ti nîzamekê, ti sîstemekê, ti anayasakê qebûl nake. Wemen yebtexî xeyrel îslamî dînen felen yuqbele minhu. Kesê ku ji xeyrî îslamê daxwaziya dînekî dî bike ew jê nayê qebûlkirin û di axiretê de we fil axireti minel xasirîn û roja qiyametê di axiretê de ew ji wan kesê ku di xisarê de ye. Ê wekî ku Xwe Teala ev dînê îslamê ji we re qebûl kiriya naxwe îslama xwe xweşik bikin bi çi? Bi exlaqê xweş û bi camêriyê. Lewra îman bi camêriyê û bi exlaqê xweş timam dibe. Meza Rabbê Alemê di sûretê A'raf ayeta 199 de dibêje çi ya Muhammed dibê ji pêxember re dibêje xuzî li efwa bi efwê bigire. Yanî yekî ku zerarê jî zulmê û neheqiyê jî tadêl te bike wî efû bike. Yê xwedî kî te ku bi ser te de newê jî tu bi ser de here û yekî ku tişta nedê jî Qenciyê li te neke jî tu qenciyê tu lê bike. Evane çi ne? Exlaqê evane exlaqê îslamê ne, tebîetê îslamê ne. Belê. Gelê temaşevana me behsa teqwayiyê kir di vê hedîsê de got tu li ku dê dibê bibe teqwayiya Allah Teala bike. Bi rastî teqwayî tiştekî zehf mezin e derheqê wê de me hinek ayetna Derheqê wê de em ê hinek ayeta bêjin, yanî em teqwayiyê sivik em nebînin. Teqwayî wesiyet û emr û fermana ku Xwedê Teala ji berê ve li pêxember û mirova kiriye. Ji berê ve û heta niha jî û ji pêxemberê xwe yê dawiyê re jî. Meza Rabbê Alemê di sûretê Nîsa ayeta 131 de dibêje çi? Weleqed wesseyne lezîne ûtil kîtabe min qeblîkum Dibê muheqeq me wesiyet yanî şîret yanî emr û ferman li wan xwedî kîtabê beriya we me kir We iyyakum û me li we jî wesiyet kir. Me çi wesiyet kir? Enî tequllah. Me got teqwayiya Allah Teala bikin. Yanî li we jî û li van xwedî kîtabê beriya we jî me ev wesiyet kir. Ev şîret me kir. Me got çi? Îttequllah. Teqwayiya Allah Teala bikin. Teqwayî çi ye? Ku ebdek şexse di navbera xwe û wî tiştê ku jê ditirsê de tiştekî bike ku xwe jê muhafaza bike. Mesela em ji ezabê Xwedê ditirsin. Ê naxwe ji bo ku ezabê Xwedê bi ser te de newê, Xwedê ji te neqeherê, aciz nebe, te nêxê cehnemê de, te nedê ezab dan di agirê cehnemê de, naxwe xwe biparêze, xwe ji wî agirê cehnemê biparêze. Ê ew ê çilo çêbê? Taetê Xwedê bêne cih û tiştê heram xwe jê dûr bike. Ê yaw şexs heye li mêj nake, dibê ne esil li mêj e, dibê qelbê min î paqij e. Rojî nagirê, dibê ne esil rojî ye. Dibê qelbê minî paqij e. Eraqê vedixwê ya dibê erê ez eraqê dibixwim lê dibê qelbê minî paqij e. Qumarê dileyîzê dibê erê ez qumarê dileyîzim lê qelbê minî paqij e. Faîzê dike dibê qelbê minî paqij e. Seb û xeybetê dike dibê qelbê minî paqij e. Pîrek heye weke îslamê weke ku Xwedê Teala di sûretê Nûr ayeta 31 de û sûretê Ehzab ayeta 59 de weke ku emr kiriye dibê xwe binuxmêne. Pîreka misilman li xwe nanuxmênê. Wan cilê rût û tazî xêrî îslamî weke wa cilê kafira li xwe dike yaw dibê qelbê min î paqij e. Yaw Rebê alemê dibê teqwayiya min bike ew dibê na wela ez biya te nakim jî lê qelbê min î paqij e. Qelbê te darawa dike. Tu virra dike qelbê te î gemarî û necis û lewitî ye. Ew însanê ku teqwayiya Allah Teala neke yanî îbadet û taet û teslîmiyet ji Allah Teala re neke emr û fermanê Xwedê nênê cih û xwe ji tiştê heram Dûr neke, ew însan qelbê wî gemarî ya, qelbê wî qirêjî ya, qelbê wî zincanî ya, qelbê wî pîs û genî ya. Ya Rabbê alemê dibê teqwaya min bike û dibê na wela ez teqwaya te nakim jî lê qelbê min î paqij e. Tu dara wa dikî. Erê. Tu taetê Xwedê bênê cih û tiştê heram tu xwe jê dûr bikî. Ewa got tu ji Xwedê bitirsê, tu mezin qedr û qîmetê wî bigirê. Ê qedr û qîmet mo çilo digirê? Got tu emr û fermanê wî tu bênê cih. Mesela bê alemê dibê ew Xwedayê ku hûn ê piştî mirinê re hûn ê êne huzûra wî, hûn ê li cem wî kom bibin, ji wî Allahî teqwayê jê re bikin. Teqwayê ji wî Allahî re bikin. Yanî xwe ji xezeba wî xwe biparêzin. Em ê çilo xwe ji xezeba wî muhafaza bikin? Tê emr û fermanî wî ênê cih. Tamam. Mesela Îmamê Şafiî, Xwedê jê razî bê, dibê sê tişt hene zehf bi qedr û qîmet in. Yek jê camêriya bi hindikî, yanî malê te hindik jî bê, tî feqîr jî bê û tu camêr bê. Ha tiştekî zehf qîmet a. Yanî ê zengîn karê camêriyê bikê. Îş ew e ku tu feqîr bê û tu camêriyê bikê. Ev yek. Û teqwayiya bi tenê, yanî tî bi tenê bê, tî di ne nav milet de bê û tu ji Xwedê bitirsê tu bê wela tişt heram a, erê kes min nabînê lê Allah Teala min dibînê. Ev jî tiştekî zehf mezin a. Û tu gotina heqiyê tu bêjê di huzûra wî însanê ku min ji şerrê wî bitirsê yan min wê hêviya menfîetekê jê bikê. Yanî însanekî ku feyda te menfîeta te tê de heye, feyda wî digihîjê te û tu di û tu di huzûra wî de tu heqiyê bêjê wê li zora wî çê wî dê wê menfîetê ser te qut bike yan jî wê cezakê belakê zirarekê bide te û dîsa tu heqiyê bêjê ev tiştekî mezin e. Însanekî heye menfîeta wî digihêjê te, feyda wî li te dibê. Lê belê zulmekê, neheqîkê, xirabîkê, pîsîtîkê, gunehekî wî heye, gava tu jê re bêjî wê aciz bê. Îdî wê qenciya xwe ser te qut bike, tu bê wallah ez ê bibêjim, bila menfîet ser min qut bibe jî ez ê bêjim. Ha ev tiştekî mezin e. Yan jî însanekî zalim ê pîs e goxtê ku tu bêjî wê zirarekê bidê te, tu bê netirse, bêje ha ev tiştekî mezin e. Pêxember aleyhissalatu vesselam çi dibêje? Dibê cîhada herî mezin, cîhada herî xêr û qenc ew e ku tu gotina heqiyê di huzûra sultanê zalim de tu bêjî. Yanî sultan û serok û mezinekî zalim bê, Tu herê di huzûra wî de tu zulma wî nav çavê wî bidê, tu bêjî tu zalim î. Tu wê xetaya wî, wî gunehê wî, wê neqenciya wî, wê nebaşiya wî tu di huzûra wî de bêjî. Ha ev a. Mesela çima hinek alim, zehfê alima ayetê Xwedê difiroşin? Ha mana wê ev a, wextê ku gelek ayeta eşkere bikin, yan wê menfîeteke dunyewî ser wa qut bibe, yan jî wê zerareke dunyewî werê serê wa, êdî ji ber vê yekê gelek ayet û hedîsan nayêne ser ziman, newêrin. Ava vê cîhada mezin, vê cîhada bi xêr xwe jê çi dikin? Xwe jê dûr dikin. Ya qenc awa însanekî ku menfî ne lazim e illa serok û mezinê dewletekê bê. Ya ew cîranekî te ya. Ereba te nîne lê ereba cîranê te heye. Ê car car natin ereba cîranê xwe siwar dibê, cîranê te dibê kerem ka erebe bila ji te re bê îşê te pê hebê here. Wextê ku çê bajêr te jî bi xwe re dibê. Meze menfîeta te tê de heye. Feyda wî digihêjê te. Ê ev cîranê te xeta ke wî heye yan ew û yek ketine qirka hev de pev çûn, ev cîranê te yî neheq a. Tu zanê ku yî neheq a. Got tu jê re bêjê wela tu yî neheq î û tu zanibê ku îdî wê ji te bixeydê jî û îdî nema te li ereba xwe siwar dikê. Dîsa jî aya qenc ev a. Be ji bo Xwedê ez ê bêjim û bila bixeyîdê jî û bila wê menfîetê ji ser min qut bikê. Fêmo? Mesela Rabbê Alemê di suretê Hûd ayeta 114 de çi dibêje? Vê we eqîm salate terefeyn neharî. Her du terefê biro serê niharê û binê wê. Biro, danê sibê û danê êvarî we zulefe mîne leylî û tiştekî şevê jî ji xwe li nimêj bike. Innel hesenatî yuzhibne seyyiatî muheqeq xêr guneha paqij dikin. Zalike zîkra li zakirîn ê ku ji xwe re zikir bike ev bîranîn û waz û şîreteke jê re. Dibê zilamekî di zemanê Pêxember de aleyhissalatu vesselam ashabiyekî pîrekek maç kir. Ev guneh kir, hat tewbe kir poşman bû got ya Resûlê Xwedê gola hal û mesele ev gunehê hemi kiriya. Ev pîreka ha min maç kiriya. Pêxember Hesan yanî ti cewaba wî neda. Rabû ev ayet pey re hat. Ev ayeta ha got bêjê çi? Li mêj bika wê ev xêr guneha wê bibê. Yanî weke vê hedîsê ku me gotî însanekî gunehek kir pey wê re xêrekê bike ew xêrê wî gunî bê. Êdî vî zila vî eshabî got ya Resûlê Xwedê got ma ji min tenê ne wilo ye. Yanî min ev gunehê he kir û piştî vê gunehê re vaye min li mêj kir, min xêrek kir, min qencîke kir, min tobe kir, Xwedê jî ez efû kirim got ma ji min tenê ne wilo ye. Pêxember aleyhîsselatu weselam got na, got ji hemû kesî re wilo ye. Rabbê alemê di sûretê Alî Îmran ayeta 135 de çi dibêje? Dibê wesari'u ila mexfiretin min rabbikum bilezênin bal wê efwa ji cem Rabbê we ve û bal wê ceneta ku ferehiya wê erd û asîmana ye ku ji muteqiya re hatiye amadekirin. Muteqî kî ne? Ew ê ku bi dizî û eşkere mal diriya Xwedê de xerc dikin û ew ê ku qehra xwe daqulpênin, ew ê ku însana efû dikin û ji xwe Xwedê Teala hej însanê qencî kar dike û ew ê ku gava gunehek kirin yan zulmek li xwe kirin yanî neheqî, zulm, teade li xwe kirin Allah Teala têne bîra xwe û efwa gunê xwe ji Xwedê dixwazin û ji xwe ma ji Xwedê pê bima kê gune efû dike û li ser wa gunehê xwe îsrar û dewamiyê nakin û zanin jî ku guneh kirina a ya qenc ev a ku ho di gunehê xwe de îsrar nekî. Ya te guneh kir israr neke li ser wî gunehî dewam neke hemen tewbe bike hemen qencîkê bike yê çi bike yê wî efû bike. Gelî temaşewana çend heb ayeta jî em ê derheqê teqwayê de em ê bêjin. Li qusûrê nemêzin ev pirsê we hê em lê nevegerane em ê înşallah li pirsê we jî vegerin gelî temaşewana. Mesela Rabbê Alemê di suretê Alî İmran ayeta 15 de dibê lillezîne teqew ji wa kesê ku teqwayiyê dikin re Li cem Rabbê wa cennet ne wilo bax û baxçe ne wilo hene got binê wa re çem diherikin û heta hetayê wê tê de bin û ji wa re hinek pîrekê pak û paqij hene yanî behsa hûriya dike û ji wa re razîbûneke ji teref Xwedê heye û Xwe Teala ebdê xwe jî dibîne. Mezê dibê ji kê re ev bax û baxçe hene ev cennet ji kê re hene ê go teqwayiya Allah Teala bike. Teqwayî çi ya? Tişta ku gotî bike bike ya ku gotî neke neke. Mesela ayeteke dinê suretê A'raf ayeta 156 a. Rabbê alim dibê we rehmetî wesi'et kulle şeyin. Ni'metê min, qenciyê min, rehma min li dinyayê hemû tişt dorpêç kiriye û zetim kiriye. Lê belê rehma min e ku ez ê di cenetê de bidim, roja qiyametê ez ê bidime kê? Dibê fese ektubuha. Ez ê vê rehma xwe, rizaya xwe, qenciya xwe, nîmetê xwe ji kê re ferz bikim? Bidime kê? Lillezîne yetteqûne ew ê ku teqwaya min dikin, we yûtûne zekat û zekata xwe didin û wellezîne hum bi ayatîne yu'mînûn û ew ê ku îman û baweriyê bi ayetên me tênin. Naxwe rehma Xwedê roja qiyametê ji kê re ya? Ê ku teqwayiyê bike. Yanî îbadet û taat û teslîmiyetê ji Allah Teala re bike û zekata xwe bide û îman û baweriya wî bi ayetê Allah Teala hebe. Ayetê Xwedê yanî vê Quranê bawer bike. Gava vê Quranê bawer neke, teqwaya Allah Teala neke, yanî qanûn û nîzam û şerîata Xwedê pê emel neke, rehma Xwedê roja qiyametê jê re nîne. Xwe Teala rehma xwe lê nake. Fêmû? Ve di ayeteke dinê de Rabbê Alemê dibêje çi? Wemen yetteqîllah Kesê ku teqwayê Allah Teala bike, yec'al lehu mexrecen wê Xwe Teala derîkî vekirinê jê re veke, we yerziqu min heysu la yahtesîb û wê ji cihekî ku qet û qet hêvî nedikir wê Xwe Teala rizq bidiyê de. Ve di ayeteke dinê de Sûretê Enfal ayeta 29 de dibê Ela hişyar bin Bala xwe bidinê de Înne ewliya Allahî muheqeq weliyê Xwedê Teala tirs li ser wan nîna û xemgîn û mehzûn jî nabin. Weliyê Xwedê kî nin? Ellezîne amenû we kanû yetteqûn. Ê ku îman anîbin û teqwayî kiribin. Mesela weliyê Xwedê kî nin? Ê ku îman anîbin û teqwayiya Xwedê kiribin. Îman û bawerî bi Allah Teala, pêxemberî wî, kitaba wî anîbin û teqwaya wî kiribin. Ha ji wan re mizgînî heye di heyata dinyayê de jî û di axiretê de jî û gotinê Xwedê Teala ti carî nayêne guhertin. Di hedîseke dinê de Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê ew Allahê ku Rebbê we ye teqwaya wî bikin. Pênc wext li mêjê xwe bikin. Meha xwe ya Remezanê rojî bigirin. Zekata malê xwe bidin û îtaiya serok û mezinê ku ji we bê, yanî ê ku bi qanûn û nîzama Îslamê we yonetme bikê serok û mezinê wilo ku ji we bê, îtaiyeta wî bike û nêkevine ceneta Rebbê xwe de. Mezin rêya cenetê çi ya? Hûn teqwayê bikin, li mêjê xwe bikin, rojî bigirin, zekata xwe bide û serok û mezinê ku ji me bê, yanî xelîfeyê Îslamê ê ku bi anayasa Allah Teala, bi Qur'ana Xwedê, bi kîtaba Xwedê, bi Îslama Xwedê anayasa me yonetme bikê, ne bi qanûnê beşerî, Ne bi layîqiliqê, bi demokrasiyê, bi komûnîzmê, sosyalîzmiyê. Ev ê wilo ev ne ji me ye. Serokê ji me mane wê çi ye? Ku bi şerîeta Allah Teala me yonetme bikê, me sewq û îdare bikê. Anayasa Îslamê bê. Lê ku anayasa beşerî bê, ew serok ew ne ji me ye. Belê gelê temaşevanan bi rastî ayet derheqê teqwayê de zaf in. Ez Rabbê alemê de ayeteke din dibê wen tu'mînû heger hûn îman û bawerî bi Allah Teala bênin we tetteqû hûn teqwayî Allah Teala bikin felekum ecrun azîm ji we re ucreteke mezin xelateke mezin heye ku cennet e. Meza Rabbê alemê dibêje çi? Dibê innel mutteqîne fî meqamin emîn însanê teqwadar A di meqamekî bi ewle de na, yanî ezab ji wa re nîna û di we nav wa bax û bexça û kehniya de na. Di ayeteke dinê de dibê heger ku ehlê gund û bajara welata na na dibê we eger ehlulkîtab yanî van fileh û yehûdiya îmanê bênin û teqwayî Allah Teala bikin em ê gunhê wa efû bikin û em ê wa têxne wan bax û bexça de. Ê naxwe van fileh û yehûdiya heta ku îman û baweriyê bi Allah Teala, bi pêxemberê wî, bi kîtaba wî newênin, Allah Teala wan efû nake, rehma xwe li wan nake, wan nake cennetê de. Fêmû? Mesela di ayeteke dinê de dibê Allah hej mutteqiya dike. Di ayeteke dinê dibê Allah Teala dibê zanibe ku Allah Teala bi mutteqiya re ya. Allah Teala bi mutteqiya zanê. Allah Teala weliyê mutteqiya ya. Kes weliyê Xwedê, kes dostê Xwedê nîne ji mutteqiya pê ve. Yanî însanê teqwadar dostê Xwedê ne. Allah Teala ji însanê mutteqî tişta qebûl dike. Aqûbet ji mutteqiya re ya. Ha bi vî awayî Xwedê Teala ceza dide însanê mutteqî. Mutteqî kî nin? Ê ku teqwayî Allah Teala dikin. Di ayeteke dinê de dibê cennet Xwe nêzîkî mutteqiya dike a ji wana dûr a. Yanî cenneta Allah Teala ji kê re ya? Ji însanê teqwadar re ya. Însanê ku ne teqwadar bê cennet jê re nîne, cehennem jê re heye. Belê gelê temaşevanê gelê xwişk û birayên ji Amed Vêdirê weşana xwe ya zindî ya Facebookê em ê bi dawî bikin. Got îro çendê heyvê ya? Îro çardehê heyva Zilqeadê ya ji sala 1442 piştî hicreta Pêxember aleyhissalatu vesselam got 24ê heyva Pûşberê heyva Hezîranê ya ji sala 2021 roja êvara înê roja pêncşemê li gundê Xelîla. Ev weşane ha zindî kir gelî temaşevan me di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Gelî temaşevan em ê weşana xwe ya zindî ya Facebookê me bi dawî kir. Lê belê em ê di TikTokê de berdewam bikin. Van hevalê ku diyarî ji me re şiyandin em dê mala wan va Xwedê xêra we qebûl bike. Belê. Elhamdulillah zimanê xwe yî dayikê ez baş zanim. Yek dibêje dayika min berê fileh bû, tobe kir, misliman bû, dînê xwe ve girêdaye. Yaw Allah Teala hemiya efû dike piştî ku îman û îslam ji xwe re qebûl kirin, dînê îslamê qebûl kir, kelîma şehadetê anî ku eşhedû en la îlahe îllallah ve eşhedû enne Muhammed Resulullah ev însan Xwedê Teala gunehê wî yê berê hemû efû dike. Însanekî kafir Gava kelîma şehadetê anî, tewbe kir, misliman bû, Xwe Teala wa gunehê berê hemû efû dike. Weke ji roja ku ji diya xwe çêbû, bêguneh. Hevalê Ömer, ya me te bikine mod ya ma çima te nakine mod. Ava min dikirî mod. Ava tu jî moderatorê ma. Kusura nemêzên el pirsê wa ez mêzênim ka çi derbas bûne. Ez ji gundê Kerboranê Xelîl ma. Ya çun. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Seydoyê min tu duruma te çan e? Baş canê te saxê Xwedê ji razî be. Tu çawan î? Xwedê ji te razî be baş baş e elhemdulillah. Tu ji ku derê yî? Ez Şirnex e Şirnex. Ha ser çavan e wesane tu Şirnexî. Ku da Şirnexî? Ez ji gundê wê me navê gundê me Kaniya Qeymeqam e. Kaniya Qeymeqam. Ay wallah. Yani çawa çê dibe kaniya Qeymeqam. Seydoyê me de pirsiya te bike. Ser çavan e ehlen wesane tu şivanî. Tu li ku de yî? Ayola xwe ez şivon ez şivon. Baş e baş e de xwe Teala qewetê bidê te qence zeh baş e. Rabbê min ji te razî be. Ecmeîn me hemû. Ez Seydoyê me ez ê pirsiyayê ji te bikim. Ser çava kerem ke pirsiyara xwe bike. Yo min salgê medrese xwendin min dev jî berda. Guneh e. Ya vêga Xwezî te dewam kiribane ma çima te dev jê berdaya? Ana her Müslüman farz e ku bielmê. Yani li ser her Müslümanî çi zilam çi pîrek zanibê haramê xwe Yani ne lazim e weke malakî zehf û berferehî zanibê, lê tişta ku jê re lazim mecbûr e zanibê. Erê, êdî tu ne mecbûrî medresê bi temametî xilas bikî, lê tu mecbûrî dînê xwe hinekî bielimê, helal heramê xwe, îbadetê xwe, şertê limêjê, şertê rojê, şertê hecê, gava hec ji te re lazim kir, tu çûyî hecê li ser te ferz bû, divê ku tu bielimê ferzul eyn. Yani tişta ferzul eyn di dînê te de te nehecira nav dibêje çi? Nehciranan dibêje çi? Ew serê wê. Hay dibê. Dêre ne Mesîh ji bo farz û eynan e gumerdê melîh. Got tiştek ji şer'ê ji te re lazim e divê tu bipirsê ji ê alima. Ya dîtiya Seydo hadîsê hat bijin men la adaba lehu la ilma la. Te dîtiya bijin men la adaba lehu la ilma la. Erê însanê ku çiqa alim jî bê gava edeb û terbiya wî tune bê ew ilmê wî ti feydekê nadî da. Wallah rast e. Seydo tiş tiş kî gundî. Erê te çi li medreseyê de xwend? Min li Batmanê Seyid Bîlalê. Batman Seyid Bilalê dixwend. Navê Seydoyê me Mala Elî Altun bû. Mala Elî baş e ser ser çavana Sewço meşî. Seydoyê me daxwazê îstegê te min heye. De baş e de Xwedê rehetiyê bidê te, Xwedê qewetê bidê. Ti ser serê min çî ser çovo. Ev şalê qetandî heram e navbera kabok û navikê qetandî bê xuya bike va şalê qetayî li xwe nekî. Tamam. Erê. Û ji xwe pîrek çênabe ji binî got şala li xwe bikê. Ji binî jî şala li xwe bikê çênabe. Gelî temaşevana kal pirsê we mêzin. Divê ma trafîk qeza wextê ku çêbû min ho pera ji ê wî ya lî bistênê ma çawa ye. Yanî însanekî bi ereba xwe pêl yekî kiriye yek kuştiya bê hemdî wî kuştiya guneh jê re nîne lê belê gerek xwîna wî kesî bide yanî mo pera belê min ho jê bistênê ne guneh. Lê mo wî efû bike baş e. Ya pîreka Misliman mecbûr e ku cilê wê fereh bin û dirêj bin. Na teng bin û na kin bin. Êdî ne lazim e îlla çarşefa reş bê. Dixwaze bila çarşefeke spî li xwe bike. Dixwaze bila yeke şîn li xwe bike. Dixwaze bila yeke zer li xwe bike. Yanî cileke fereh divê ku Qewet be. Hey. Dengê min nayê? Dengê te vêga hat malla. Taw de kerem kam. Harsirim ser çavê min malla. Xêr hatî. Xeberdê xeberdana te çima weke milo bike weke zilama xeber de çima tu weke pîreka xeber dê. Malla merheba ji te re. Min got weke însana weke zilama xeber bide weke pîreka xeber neda. Tamam malla. Düşüyorsun ha. E, Malla senin telefonun çekmiyor. Benim ne suçum var? Bidim weke zilama biştexilim weke zilama bimeşim cilal xwe bikim laneta Xwedê li wê ye. Ya meze gelî temaşevana ev serê avê li Misêbînê li Misêbînê dibê ava spî heye. Serê avê. Ew der bûye ciyê fehşatî û çepelî û guneha. Ew der ciyê rûtbûn û tazîbûnê û fisq û ficûrê ye. Çi fehşatî û çepelî û bêheyayî û bêedebî heye di wî serê avê de û deverê weke wê. Çiqa dera ku av lê heye. Li wê dirê guneh jî zêde ne. Ya dera Xwedê Teala ew av çê kiriye ji me re ku em herin di wan ayeta de bifikirin, tefekur bikin, em ayetê Xwedê, mezinatiya Xwedê, eserê Xwedê bibînin. Lê mixabin ew serê avê, ew deverê wilo bûne cihê guneha. Ya dera ku Xwedê çê kiriye gotiye here li wê dirê mezinatiya min bibîne, tu çê li wê dirê guneha dikî. Ji xwe êdî yek heye kurika xwe weke keçika lê dikê û êdî wê herê cem hemû kesa binê wa kona cihê rûniştinê wilo hene kon in text in li ser avê yeko yeko diçê cem wa û êdî direqisê zilama xwe weke keçika direqisênê û jê re êdî li çepka din ewan zilama yaw heram e guneh e vê tiştî nekin. Selam aleykum. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Merhaba Hacı. Merhaba serçava. Allah Şeyh أنا مردون. من أين أنت؟ من أين أنت؟ أنا من بلاد الله الواسعة. أنت من بلاد الله الواسعة ونحن أيضا وأنا أيضا من بلاد الله الواسعة. أنت من بلاد الله الواسعة كمان. آه الحمد لله الحمد لله. إن أرض الله واسعة. طب الحمد لله. فاسعوا في أرض فاسعوا الله. فاسعوا إلى ذكر الله. واسعة. فاسعوا أين إلى تسكن؟ ذكر أين الله. تسكن؟ أين أنا تسكن؟ أسكن في تركيا. أنا أسكن في تركيا. أين بلد؟ أي أي بلد؟ أنقرة. آه ده. ما مهنتك؟ آه، أنا قيناغجي لحيم يعني حداد. أنت لحيم. أنت أيوه حداد. لحيم. حداد إيه حداد. تشغل بالحديد. أيوه أشتغل بالحديد. وش بشتغل؟ معلم بقى أسطى يعني أسطى. أنت تركي ما هيك؟ آه. هل تعرف الكردي؟ هل تعرف الكردي؟ شوي. قليل أنا شوي بعرف قليل الكردي. تعرف. أنا قليل. آه. أنا كردي. كرمان جزاني إمارة. جزاني هيك شوي. شوباني باني. آه. آه. أنت شيخ يعني؟ أبو رشيد الله يا أبو رشيد ما بعرف تقول على وين أنا بالشيخ. الله يسعد لي صباحكم حجيك الليل. آه. هل أنا هل أنت تسمعني أيها الشيخ؟ أيها الشيخ تسمعني؟ تشرفت بلقائي. أنت أيها الشيخ تسمعني؟ آه لا تسمعني. معناتها الإنترنت يفصل. وإذا فصل الإنترنت يا سيدي القاضي فاعلم أن بعض المعنى ميجيت. كن في أمان الله. في أمان الله والله معك. أهلا وسهلا. ویدوا من وی jî wedît kurika min wî canî yayînê de me bi hev re hinekî sohbet kir. Di sayfa min de hene li ser hesabê min. Ev ya mêzêne li gelek deverê Midyatê li serê avê ew dever bûne cihê xirabiyê û cihê guneha û li wa dera wê xelk vîdeoyê bikişênin ew ê bireqsê weke keçika wê xwe bireqsênê û diştexilê hal û hereketa dikê û xelk jê re li çepika din û bi hev re dansê dikin û reqsê dikin mêza haram e guneha. Ev ya guneha û bi hezaran însan wa vîdeoyê wî begend dikin. Haram e guneh vî tiştî em nekin. Wê Rabbê alemê xezebekê bi ser me de bişênê. Em tobe bikin, em vegerin. Belê. Gelê temaşevanê me di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.